Bonjour mes amis, السلام عليكم. Donc, اليوم nous sommes le 11 novembre 2021 et j'ai lu في la presse تاع البارح, la presse تاع البارح, une information هكا تاع les pays développés, les pays développés. En Allemagne, dans la ville de Saxe, le maire a décidé que les non-vaccinés sont désormais privés de sortie. Ça veut dire باللي ceux qui n'ont le pass sanitaire, ça veut dire qu'ils ne sont pas vaccinés, ne peuvent plus avoir de sortie. C'est-à-dire les restaurants, les boîtes, les cabarets, ما يخرجوش. Ils sont interdits d'accéder au lieu de يعني pour le plaisir. Voilà. Voilà un pays qui se respecte et qui applique les lois. حنا en Algérie قاعدين ندورو مع الوزير تاع la santé. Un jour c'est rouge, un jour c'est noir, un jour c'est bleu, un jour c'est comme ça, un jour هكا نحلو منا ونغلقو هنا, et le Covid راه يطلع من 85 à aujourd'hui à 124 ou à 125. Et خلاص, toutes les barrières ont été levées en Algérie. Il n'y a plus. Ni les bavettes ما كاين, rien. ادخل في l'administration, ادخل في la poste, ادخل partout. Personne n'est obligé de porter la bavette. Personne. Personne. Et على بالكم نقرا et tout, نقرا نقول باللي l'Algérie a des millions de doses, bientôt يلحقوا à péremption. خلاص لحق الوقت تاعهم والشعب ما حبش يفاكسيني, alors que l'État عندها les moyens de le faire vacciner. Pas avec une loi. قلت لكم, vous ne voulez pas faire de loi. Ça prendra plus de temps. و surtout avec l'APN هذه اللي جديده هذه راهي غير تبلوكي في les lois تاع le gouvernement. ها انا من بعد نعاود نولي لهم ها يديروا في الشعبيه. Ça va traîner encore. يا خويا, pas de loi بصح application des lois تاع la commission nationale sanitaire تاع l'État algérien, c'est-à-dire pas d'accès aux administrations, le métro, les bus, les trains, sans que vous soyez vacciné. هذا ما كان. Les stades, il ne faut pas laisser personne. Les salles des fêtes, il ne faut pas ouvrir. فهمتوا؟ Les restaurants, كيف كيف. Il faudrait que appliquer les lois en vigueur. C'est-à-dire au lieu d'avoir 10 tables, خلوا له غير 5 tables. C'est comme ça. فهمتكم؟ قلت لكم avec un peuple comme le peuple algérien, faut pas vous attendre à une réaction civique. Non, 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 خاطيه خاطيه الشعب الجزائري le civisme وال civique ولازم il adhère à la politique sanitaire de l'Algérie. خاطيه هذا الشيء هذا. Ça l'arrange pas. Il n'y a pas d'argent à gagner, il se vaccine pas. ما كان تزيار ما تزيروش ما يفاكسينش. Et j'espère que les stades ما يحلوهمش les stades. راني نشوف انا رايحين يخليو 14000 ils assistent ال match تاع l'équipe nationale. 14000 هادو est-ce qu'ils sont vaccinés? Est-ce que عندهم ال pass sanitaire? Je ne crois pas. هذه الاولى. في الثانيه, vous savez que il y a des faussaires en Algérie. راهم عايشين, il y a des milliers de faussaires يخدموا لك n'importe quoi. L'argent, le dinar خدموها, les cartes grises خدموها, fausses cartes grises خدموها, la fausse monnaie خدموها. Comment voulez-vous ما يخدملكش نتايا une fausse carte تاع vaccination qui est la plus facile? زيد تروح تقول واحد جيب لي روح جيب لي ال PCR. يا اخي, vous êtes راهم حكموا الناس avec des faux PCR, les PCR négatifs خدموهم. واحد في سطيف راح عند ال laboratoire قال له اعطيني PCR بلا ما نجوز، قال له الاخر من المش ضربوه بالموس. ونقول لكم حاجه, le ministre de la Santé هذا n'est pas capable aujourd'hui, hein, de mener la guerre contre le Covid. Il n'est pas capable. Il faudrait que le président Tebboune trouve un autre, plus réaliste, ويطبق sur le terrain. ما يقعدش. انا نقرا في ال journal اليوم، قال لهم les médicaments, c'est pas de mon ressort. Bon, il a peut-être raison, mais نهار ماتت المرأة في الصحراء، يقول لهم il fallait pas تخلطوا في scorpion. هذا ministre هذا، يرحم والديكم. Il faut. Bon, c'est vrai que certaines décisions dépassent le ministre quand il s'agit de faire appliquer les lois مع الشعب. هذا c'est un comité interministériel, فيه l'intérieur, la défense, فيه الآخر. Mais si vous voulez que le peuple se vaccine, عندكم deux moyens. عندكم deux moyens, pas plus, ما كانش plus. الحيلة. الحيلة، الحيلة، الحيلة. C'est-à-dire, اللي يحب يفاكسيني يدي الدراهم، il faut lui donner de l'argent. اللي يحب يحوس على خدمة ولا حاجة مش vacciné، ما كاش même pas l'entretien. Faut user là، طبق القانون على الناس هذو les réticents، يدخلوا في الصف ويروحوا يفاكسينيو. نعرفوا شعب. ونزيد نفكركم toujours, pour la troisième fois نفكرها لكم، les dirigeants هذو تاعنا، les jeunes ministres، ministre l'intérieur وال premier ministre وكل شيء. نهار جابوا بوتفليقه premier mandat، كانوا الشعب ما يفوتيوش، ما خاطيهم ال vote، ما يفوتيوش. Eh ben زرهوني الله يرحمه، نور الدين زرهوني، كان ministre de l'intérieur, il a lancé sciemment un ballon هكا، طلق اشاعه باللي من اليوم اللي ما عندوش la carte تاع ال vote ما يديش السكنه. والله يا خالتي، en 48 heures, 72 heures, il y avait une chaîne monstre devant les mairies باش الناس يديو الكارت هذيك، s'inscrivent ويديو الكارت. ومن بعد قال لهم يا ودي مش عندك الكارت برك، il faut aller voter. ولاو الشيوخه 80 ans, des vieilles 76 ans, 80 ans، رايحين يكركروا في كرعيهم باش كي voter. ما على بالهاش على من تفوتي، ما على بالهمش si c'est président ولا les législatives ولا تاع les mairies. كي تقول له يمسح على الحاجه، علاش راك راح تفوتي؟ على بالك على ما راح تفوتي؟ يقول لك انا لا، ما على باليش، غير باش ديروا لي ال cachet نسحق الكارطه نهار يمدوا السكنه. C'est comme ça qu'il faut faire pour le Covid. Y a des demandeurs تاع السكنه، يلا يدوموندي في السكنه، يدوموندي كل، قال عطينا la carte vaccination، عطينا la carte vaccination. Tu représentes un danger pour la santé publique, يا محمد. ها un pays. La Chine, récemment, عندها 2 mois برك, elle a remis le confinement obligatoire parce que le Covid عاود طلع en URSS. كيف كيف حنايا نستحمل، نلعبوا au yo-yo. تعرف au yo-yo؟ Au yo-yo، غير يهبط شويه كوفيد، l'État relâche، غير يطلع شويه كوفيد، l'État commence à parler نديرو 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 نديرو. C'est pas une politique هذه، c'est pas une politique. Faut avoir une politique constante. لازم les vaccinations. Ceux qui ne vaccinent pas sont des hors-la-loi, sont considérés comme des hors-la-loi et ما دير لهم والو، ما نديهم للحبس ما والو، بصح تبقى نبقى يجي داخل dans un supermarché ما يدخلش، يجي يطلع في المترو ما يطلعش. يا سبحان الله العظيم، c'est facile هذه، c'est très facile d'appliquer ça. السلام عليكم.